Bore da, dwi yma heddiw efo Rhys sy'n gweithio i arloesi Gwynedd Wledig a da ni yma yn Ffiws. Rhys, ti eisiau deud chydig bach mwy am arloesi Gwynedd Wledig a Ffiws yn benodol? Ia, so mae arloesi Gwynedd Wledig, ni sy'n gyfrifol am redeg y cynllun leader yma yng Ngwynedd. A mae hwnna'n fath o ddatblygu gwledig ac y holl bwynt y prosiectau dyn ni'n rhedeg efo'r arloesi ydy bod ni'n peilota syniadau newydd i drio datrys y heriau sy'n gwynebu Gwynedd. A wedyn un o'r prosiectau dwi'n gweithio arno ydy Ffiws, lle da ni rwan. Mae Ffiws yn ofod gwneud sy'n agorad i unrhyw un ddod yma i ddefnyddio'r offer sgynny ni. Mae gen ni 3D printers, mae gen ni laser, heat press, mae'n i gyd ar gael i ddefnyddio am ddim. A mae gen ni dechnegwyr yma sydd yn cynnig hyfforddiant i bobl ar sut i ddefnyddio'r offer a pa fath o bethau da chi'n gallu gwneud hefo nhw. Dyn ni'n rhedeg gweithdai, hyfforddiant, ni'n cael siaradwyr gwadd a falle yma i siarad am creu ac y mathau yna bethau. So ie, dyna di Ffiws rili, gofod sy'n agorad i unrhyw un i gael mynediad i'r offer yma i ddysgu sgiliau newydd ac i greu rhwydwaith o bobl sy'n creu yn yr ardal.